Юлашки вӑхӑтра вӗрентӳ туризмӗ аталанса пынине палӑртаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта Мускав ачисем пулчӗҫ. Вӗсем ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче иртнӗ регионсем хушшинчи фестивале хутшӑнчӗҫ. Кӗрхи тӗлпулусем фестивальте хушма вӗрентӳ тытӑмӗ пирки калаҫрӗҫ, ку енӗпе пуҫтарнӑ опытпа паллаштарчӗҫ. Мускаври На Сумском центртан 80 ытла ҫын килсе ҫитнӗ. Ачасем ӑсталӑх классене хутшӑннӑ вӑхӑтра аслисем ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнчӗҫ. Паян ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменне 5000 ытла ача тӳлевсӗр майпа ҫӳрет. Тӗрлӗ кружоксемпе секцисенче хӑйсен ӑсталӑхне туптать. Пӗтӗмпе вара республикӑра хушма вӗрентӳ енӗпе 130 учреждени ӗҫлет. Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ хӑнасене пирӗн ачасен пултарулӑхӗ тӗлӗнтернӗ. Вӗренекенсем хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫлани сисӗнет терӗҫ вӗсем. Ҫавӑн пекех тӗлпулу вӑхӑтӗнче икӗ енлӗ килӗшӳ турӗҫ. Вӑл икӗ учреждение пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма тата усӑллӑ информаципе улшӑнса ӗҫлеме майсем туса парӗ. Хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче вара ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменне ҫӳрекенсем ҫула тухӗҫ, ҫӗнӗ юлташсем патне ҫитсе килӗҫ, Мускав хулипе паллашӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.